adunthu. Adunthu anong e. Second position, second prize along, second angdeng along kechepon. Our Karbi Riso Nimso Rong Aje along ingdeng 32 Rangsina Sarpo Chotrai along si pathi ajir pon. Second position along si latum ma chepai lo, second position along lo, hini angdeng along. Best team. Sanchom Miglo alangtum lo, Harbamon Sanchom Amei. Alanglitum ke pining 32 angdeng kepleng labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahutsi alanglitum ke keseng cheng asan chomlang. Alanglitum aphan keseng namsami nelitum havar along amei phu kongchunbang nelitum methang amatsi keseng dam. Lasi alanglitum aphan ke kurvangthu lapen kachoro pajirpiklo nelitum Karbi Jutang Asong Kiphong Havar Amei pen sitame. Batai si, Angki Pali Kala Dua.